Achai phaiui belai kheno birima nangjak kwbalo masao manungya obohai khoro beranani jaga kwrui mungsa phano abose haste hapang mungsa phano sepsap rwya nokhuk bo rwya belai kheno ano jwngjal khlai tongkha hinui kok sai khwnarwkha belbari RD block bai khe khopjak Sorosodar Gami bukhuk Mongoloki Deborma ni nukhung belai kheno hamya wngwi tongkha kichi kwpla watui pamtui kwlaijak belai kheno wanajaknai kha sajaknai kok wngwi tongkha o bahai kheno koktwma thumnai rok thangwi belai kheno bini mokolni mwtui no huchawi kok sailaikha. Ni namani bata manui. Hingke nunglai tamo samung rok khalai. Rega rok tango. Hingke nung tabo chrai khoroknwui no tui tongmani nung tabo pori rwnani mani muda musung. Musungo. Pori mani school rok siniya kubluna borok. Belai kheno uanama singsa. Hingke nini bumung? Rosana Deborma na. Hingke nung tabo blue korokno nung tam kok sanai. Oh nini bwsa khoroknwui bagui nung pori nana musung. Blue korokno. Pori nana musungo. Belai kheno khagamjaknai kok. Belai kheno mwtui klaijaknai kok. O bahai sing tipra sarok belai kheno jwngjalo klai tongkha nukhung belai kheno chaya borok buma randi bai bo tongjak tak bwsai bo khibi klangjak bwsa khoroknwui no twiwi palai tongjak tamno chanai tamno nwngnai tamno khorok beranai o bahai nok nukhung hamya twtwi o bahai kheno tonglaijakjak khairokma chingchajak tipra sarok obono haste hapangni thani belai kheno mokol phiyokjaknai election ni bwskango simi khorang tisaui phunugo budridi hinui tipra sarokno swkang norok chubagradi tarpore se norokni bud kaham manai abo se naimung o bahai no tipra sarokno chubamung tongkha hinkhe boni khairokmani.